Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya para sahabat-sahabat semuanya di channel Ahmad Saluri. Dan kembali lagi juga kita membahas tentang ayam Bangkok ya. Dan sebelumnya kita ada acara keluar ya, untuk acara keluarga dan lain-lainnya, makanya kita rehat sejenak. Namun kali ini kembali lagi pembahasan tentang ayam Bangkok. Dan di kali ini ya, kita akan membahas ayam Bangkok yang terkena sedikit kalau orang tidur ya mendengkur ya, atau ngorok. Oke, jadi teman-teman semuanya ya, ini dia ayamnya ya. Oke, kita lihat. Nah, di sini ayamnya ini kita sedikit mendengkur ya, atau bahasa ininya ngorok ya, ayamnya agak ngorok. Dan bagaimana kita untuk mengobatinya ya, sebelumnya kita sudah bikin ya teman-teman, yaitu bikin tentang cara mengobati ayam yang ngorok ya, yaitu dengan alami ya, pengobatan alami. Namun kali ini kita coba dengan obat pabrikan ya, atau obat yang dibeli kita dari toko-toko khusus obat hewan ya. Nah, untuk mengetahui secara pengobatan alami, nanti saya kasih deskripsinya ya, link videonya di kolom deskripsi di video ini. Jadi kalau untuk secara alami tersebut, ayam yang kita obati secara alami yaitu menggunakan rempah-rempah ya, yaitu menggunakan bulu ayamnya sendiri ya, yaitu nih bulu ayamnya sendiri kita gunakan dengan rebusan atau rendaman air serai yang sudah hangat. Maksudnya yang serai yang sudah direbus terus sudah hangat, kita pakai air itu ya untuk membersihkannya. Dan cara pembersihannya ya secara alami yaitu melalui tenggorokan ayam yang terkena ngorok tersebut ya, atau ayam jago Bangkok yang ngorok. Ayam Bangkok yang ngorok, kita masukkan bulu tersebut ke mulut Bangkok ya, ayam itu kita bersihkan lendir-lendirnya, lalu kita tarik dan cuci lagi sama air rebusan serai tersebut. Lalu kita usahakan lagi, korek lagi pada ayam sampai terbilang kering ya, dan dahak-dahak di ayam tersebut habis. Nanti deskripsi videonya ya, maksudnya link videonya saya taruh di deskripsi video ini ya teman-teman. Oke, dan kali ini kita yang akan bahas yaitu menggunakan obat pabrikan teman-teman. Nah, obat pabrikannya apa itu yang mungkin teman-teman berbeda ya yang dibeli, atau mungkin ada kesamaan juga emang, atau dianjurkannya itu oleh penjual apa namanya, obat hewannya ya. Nah, jadi obatnya ini dia. Oke, kita apa namanya, perlihatkan obatnya ya teman-teman. Kembali, nah kita perlihatkan obatnya, yaitu ini dia obatnya, bermerek apa ini, kurang jelas ya, tetraklor atau tetraklor ya. Ini adalah obat ayam yang terkena ngorok. Jadi di sini ada panduannya teman-teman ya. Jadi umur 4-8 minggu itu sehari 2 kali ya, 1,5 kapsul. Dan untuk obat yang ayamnya udah gede ya, atau 8 mingguan ayamnya, udah 8 minggu, itu dikasih 2 kali sehari, yaitu 1 kapsul ya. Jadi 2 kali sehari ya dikasihnya. Kalau untuk umur 4-8 minggu yaitu
separuh kapsul kita kasihkan ke ayam ya. Ini dia obatnya ya, tetraklor apa itu ya. Pokoknya tetraklor ya, tetraklor. Nah, berbentuk bentuknya di sini merah ya. Nah, ini dia. Bentuknya merah, berbentuk kapsul ya. Ini merah. Dan kalau ayam Bangkok saya ini udah saya kasih sehari 2 kali ya, dua kapsul sehari, 2 kapsul karena umurnya udah 8 minggu lebih ya. Oke. Nah, untuk kandungannya tersendiri di sini ada apa aja, coba kita bacakan ya teman-teman. Yaitu komposisi setiap kapsul mengandung tetrasilin HCI 50 mg dan erythromycin yaitu 10 gram. Dan indikasinya yaitu ya bisa menyembuhkan korisa, kolera, pularium ya, dan CRD ya. Jadi itu fungsi pengobatannya ya. Mohon maaf ya apabila pembacaan merek tersebut kurang baik ya, karena berbahasa sedikit bercampur bahasa Inggris. Iya. Oke. Kita coba berikan kapsul ini pada ayam ya yang terkena apa namanya? Yang terkena ngorok ya. Jadi ini dengan pengobatan secara pakai obat pabrikan ya. Sebenarnya dengan cara yang seperti yang saya terangkan tadi lewat alami ya. Sebelumnya juga saya sudah bikin itu, alhamdulillah sembuh. Dan sekarang mencoba dengan obat pabrikan. Apabila tidak kunjung sembuh juga, nanti kita coba dengan secara alami. Siapa tahu dengan cara alami bisa sembuh. Dan oke, kita berikan saja kapsulnya pada ayam. Oke. Baik teman-teman semuanya ya, kita berikan saja kapsul tetraklornya ya. Kita berikan kepada ayam yang sudah terkena penyakit ngorok ya. Oke, ini dia kapsulnya teman-teman ya. Kita berikan saja dan kita lolokkan saja atau kita cocokkan saja ya pada ayam yang terkena ngorok tersebut. Oke. Oke, sudah saya berikan ya. Jadi untuk pagi hari ini dan nanti sore kita berikan 1 kapsul lagi, teman-teman. Itulah video kali ini ya untuk cara pengobatan ayam Bangkok ya yang terkena penyakit ngorok. Baik, dan sekian dulu ya untuk informasi kali ini ya, yaitu pembahasan tentang pemberian kapsul atau obat ngorok pada ayam Bangkok ya. Semoga bermanfaat buat teman-teman semuanya, dan terima kasih sudah menyimak di video channel Ahmad Saluri tentunya ya. Dan buat semuanya tetap sehat dan semangat terus. Salam satu hobi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.